Horas amang inang, saya di bagasan hahipason mahamu, di ramoti tuhatta di perdalanan ningolu siganupari. Marhite video on, huji hami, pasahaton akka pikiran nami, taringot tu jamita pertanyaan, ima turpuk epistel dihita di mingguta di tanggal sia Oktober 2022. Turpuk epistel gabe jamita pertanyaan dihita, ima sian dua raja-raja pindu 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 opat. Dua raja-raja bindu 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 opat. Duku jahahami turpuki jalahu jahahami akka buku-buku pendukung nalahu pamorahok kita lahu paradehon jamita di pertanyaan onma akka pikiran nami na mungkin boi ta pakai pamorahon jamitat taganup di pertanyaan ta. Na perjolo amanginang adong do HP naumarga sian arta. Naumarga sian hamoraon, naumarga sian hasangapon, sian haguguun, ima marhite turpuk taon hahipason. Taruli hamoraon do sinaaman nunga pasti dapotan hasangapon do imana ala nagugu do imana jala manguluhon parangan ni aram do ibana alai di bagasan persahitan do ibana ala nido binahudok kami nakin di atas ni hamoraon di atas ni haguguun hasangapon rumikot do HP hahipason alai suku-sukun di bagasan rohatta hahipason dia do nuaing na rumikot hahipason ni pardagingon do manang hahipason ni partodion menurut kami sadalan doi daktar sirak kita hahipason ni pikiran sian hahipason ni pamatang songoni hahipason ni pamatang sian hahipason ni pikiran. Taida may marhite na masa di turpuk taon. Dung diboto, buru-buru na met-met na sian Israeli, rikot ni hamalumon sian parsahito ni di tuan na, di sinaaman. Sian ias ni pikiran na, di pabotohom ma. Asalao ibana sinaaman, mandapoton si Elisa, asa di pamalum parsahiton na. Diulahon sinaaman marhite na borhat ibana dohot parangan na alai marhite turpuki taida dang si Elisa mandapoton ibana na posona do sanga do songon na sugorohana alai dipayas pikiranna dia mengubah pikirannya merendahkan dirinya gabi olo maibana masuk tu sungai hombar tu nani podahon ni si Elisa sian hasangaponna dipatutoru dirina muba pikiranna dapot ibana ma hayason ni pikiran alai sadalan dohoti muse hayason ni pamatang malum ma parsahitonna alai sebalikna taida do pikiran naso ias naso denggan marhite panggom-gomi ni bangsa Israel. Na tinongos ni Raja Aram, Raja Persiai surat. Alai di do ibana do penghinaan do itu ibana. Lupa ibana na adong do si Elisa. Na poso ni debata na buhay pamalupon. Alai nunga digohi paraloan. Nunga digohi akka pikiran na sodenggan pikiran na. Taida mamuse sian pikiran ni buru-buru na met-meti. Tukpe alona donian. Tuan nai sinaaman. Alai takasdo marhite ias ni rohana di pabotohon. Nabuy do imana malum marhite na posoni debata ima si Elisa. Jadi kesimpulanna boy madohonota hayason ni pikiran makorhon hama malum ni parsahiton hayason ni pamatang
Hayason ni pamatangi pe sadalan dohot hayason ni pikiran. Hamu baon ni roha. Dung ias sina aman, ias mapikiran na dipasangap debata. Marhiti turpukon muse idaut tama. Hamu baon ni pikiran. Marpardomuan tu hamu baon ni roha. Hayason ni pamatang, hamamalum ni parsahiton. Sadalan doon dohot haporsiaw. Hamu baon ni pikiran, sadalan may dohot haporsiaon. Jala haporsiaw ni mangonjar akka ulaon na maripola, jala haporsiaw ni makorhon haluaon. Ido topik ni mingguta, iman yang menyelamatkan. Hamu baon ni pikiran, hamu baon ni roha, boido makorhon hama malum ni pamatang, hayason ni pamatang, jala mangonjar akka ulaon na denggan, ulaon na maripola, songon parbueni haporsiaw ni. Jala haporsiaw ni makorhon tuhaluaon. Imau berek kami ipola ni turpuk jamita di pertanyaan na boi tapahembang di jamitatta.